Samoa e matalasi Ua sio sio mia ele sami Atu maungalanu lauava Fiafia lava e toe faafeiloai atu ma faamalo atu i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi i le tautua faaauau o le EFKS TV. Pei lava ona faailo i le taimi ua sola, o le taimi lenei ia mo le tatou polokalama o le Soalepule. E pei ona masani ai, po o aso Lulu ma aso Faraile taitasi. Faamauina le faafetai ma le agaga faamalo ia i le Afioga i le Taitaifono, lea foi ua ma mafuta i lenei afiafi, ia ona e tau mai lava i lenei taimi, ia o lo o i ai lava i tulaga o galuega, aua lava le puipuiga o si o tatou atunuu, ia aemaise lava o fonotaga faale-Malo, ia ona e le o toe po malae lo outou silafia le tulaga e pei ona i ai le faamai. Ia o lea ua vala ata o tauleleia, foi le viiga i le Atua. Afio maia lau Afioga i le Taitaifono, tau manuia maia, ia lea ua alo mai le maimoaga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, ia ae siia le tofa e faaeva i malae aua le latou faafofoga maua, ia ma se tala fiafia o lenei afiafi. Malo le soifua. Lagi e ma, tau mai lau Afioga. Ia, ofo alofa atu ma faatalofa atu Samoa i lau maimoaga foi i lenei vaega o le afiafi, tapuaiga mau Samoa i ona tulaga faalupe, maota ma laoa, aemaise foi le alafai mai foi i le taeao analeila, le louloua o le tau, ia aemaise foi le tatou taunuu mai foi i le malu o lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, faafeiloai atu i le tulaga aloaia, aemaise foi le tapuai mai a si o tatou atunuu po o fea lava le tafa o le lalolagi o maua mai nei faatalatalanoaga, ia viia le Atua. E i ai le manatu maualuga o lo o tumau pea le masina ma maua lo outou soifua laulelei aua le faafeagai i lenei aso. Faatalofa atu Tapuala. Faafetai. Aemaise foi le sila maimoa mai foi ma le tapuai mai o si o tatou atunuu i Samoa nei, aemaise atunuu mamao. Talofa lava. Malo, malo le onosai. Oi atu e le o maua sau malologa. Ia, e Tapuala e te valaau atu. Faatoa uma ona ave le sii o le maliu. Ioe, i si uso foi, faamaise atu ai foi le aigaalii i le afioga ia Leiataua. Ia. James Up, o se tasi foi o tama fanau a le atunuu ua leva na tautua i si o tatou atunuu i tulaga tau tagata tafao maimoa mai fafo. Ae te silafia foi o le tasi lenei auaunaga sili na tele le Samoana Rentals. Mo, mo Ua ova ma le 20 tausaga o tautua le afioga ia Leiataua James Up ma si ona faletua ma le nofo a alo. Ae masalo tasi lenei ia auaunaga rentals e sili na tele i si o tatou atunuu. Ia, le taupule se isi ma le finagalo o le Atua. Ia o lea la sa ou alu ai leaga o au sa ou paolotu o le faamoemoe. Faatoa uma mai nei i Alafua, ia ou fai atu loa i le matou aiga, ia, fai la outou tala ma, ma, ta, ma tata ma faualo. Ua na mao e ave le masii ai. Ou fai atu, Minister, ia afio oe alu faamaape mea le aiga, faigata o la e faafofoga mai ma tapuai mai le tatou atunuu. Ia ma le tama faigata o Tapuala e fai ma polokalame soalepule. Ia o lea la faatoa uma mai. Ia, malo, tau mai. O le agaga faafetai. Ia, o lea e faafofoga mai lo tatou atunuu. Ia, o lea pei ua tatalanoa a ua i alo foi lea pei o le upu e masani ai. Ia, a ua maua le lagona fiafia ona pei o lea ua amata ona talatala nai tapu sa. Ia, ona o le taumafai lava ina ia malupuipuia si o tatou atunuu. E te silafia Tapuala, e 10 lelei fale lauasiga. Masalo o nei le afiafi lea na amata malie ai. O lo o i ai foi le tuua o le Malo i le susuga i le faafeagaiga tausi Matagaluega mai Salailua. Faapea e momoli mai le tino maliu a taeao. Ia ona aumai lea e fai ona fale lauasiga. Faapena foi le tasi o tuua o le Malo i le afioaga o Falealili. Faapena foi ia Falefa. E tele lava la nai maliu, masalo e le i lalo ifo o le 9 i le 10. Ia, o le aso ua ou manatu, ia, o lea ua tatala tapu o le tatou, tatala le tapu lea sa fai i le tatou faamai, i le tatou lockdown, ia ua maua ai la le avanoa e mafai ai loa ona faatino ma faasolo fuafuaga a nai aiga ua leva ona taofiofi ona o le tatou, tatou lockdown. Malo faafetai. Ia, o lea ua tau mai lau Afioga i le Minisita, ia po o lau Afioga i le Taitaifono, ia ua vaai atu ua, ua sui le, le agi mai o le matagi. Ia, aua o lea sa fai le ta faatalanoaga i le po o le Aso Lulu, ia, lea sa ave ai lau saunoaga ma lau foi tuualalo faaleuso, tulou lau Afioga i lo outou va feagai, ia ma le la itu. Ia, ae pei e matau atu i le latou foi polokalama, ia, pei o lea ua agaga e tasi mai i le mea lea e tuualalo atu ai. Ma e pei o lea ua latou mulimulitaia le faatofalaiga a le Taitai i taimi ma aso soua o le atunuu. Ia, a lea pei ua vaavaai atu ua sui le ape foe lea ua sau ai. Ah. Ia. Aso ta. Ua e silafia lelei ia, ia fegi taitasi ia i... Ia, ia te au lava ia Tapuala, e pei ona ta talanoa i le ta polokalame le Aso Lulu. Tapuala, e le o le taimi lenei o le ituaiga leo lea. Ah. E le o le taimi lea, leaga o lea e pagatia ma afatia ma mafatia le atunuu. O lou lena lagona, ae ua ou vaai ma le totoa i le saunoaga a le Taitai. Aua e pei na muamua saunoa ia le Sui Taitai, ia ma le isi aualii foi ia e fia taitai. Ia, ae faatoa saunoa ai lea o le vaega lena. Ia. A o lau matau i le saunoaga a le Afioga i le Taitai foi po o le Afioga i le Susuga ia Tuilaepa, o le, o le ituaiga faalogona lena, o lea e manaomia. I le taimi lenei. I le faalogona au nei o lo o saofai i le laulau lapotopoto i totonu o le Kapeneta, o lo o fili tupe toa ai ma fulifuli faalaau mamafa faaiuga fai, o le leo lena lea e manaomia i le taimi lenei. Matou uma faipule, omai e tutu faatasi. Aemaise e fai po o le a le auaunaga, o le a le tonu, o a mea e tatau ona fai ma fesoasoani mai. Ae le o le omai e fesili mai ua sese oe ma sese oe ma sese oe. Ma suesue oe. Ioe, ma suesue oe. A ua e vaai oe i le momoliga mai. Ou te faamalo i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O i lea ou te iloa ai, ia, O lea lava e mau le toovae a le toeaina i mea uma i aso faapenei. Po o a matou finauga e fai i taimi o le vevesi, ae a oo loa i le taimi o le faalavelave, e le toe i ai la ni mo ni taaloga polokiki i taimi o le mafatiaga o le atunuu. O le mea lena lea e ave ai lau faafetai i le Susuga ia Tuilaepa ona o lana mau toovae, aua o lea sa faatali uma le atunuu o le saunoaga a le Taitai e fai mai. Ae te i ua oso mai, o le Sui Taitai. Ia e oso mai na le sauniga a le Sui Taitai, ia, sa ou manatu lava au Tapuala e, sa ou faapea lava au o le Afioga i le sui usufono ua lava lana tofa. Ua tatau ona lava lana tofa i nei taimi umi sa i le Maota e fua ai lau saunoaga i taimi o, ma le mea tupu. A o lea e matau atu, ia tulai mai lava e, na te le o maua le uiga o le mea la e taamilo atu ai le Afioga i le Taitai. Tusa pei lau matau, pei na tuu mai e le toeaina e test le aualii lea po o a ni a latou lagona i le taimi o faafitauli. Ia e le omai i luga, o se sigi le mea la. Pei sa, pei sa aumai foi lele, pei e tulou le faafofoga mau a le atunuu aemaise foi afioga i sui usufono mamalu. Pei o le vaa fou foi lele ua tuu i tai, a, se i faataitai po o le a lana alu i le taimi soua o le sami. A. Ia, na sa e silasila i ai pei ona ou fai atu foi i le faatalatalanoaga Tapuala, se o i e, o i e iloa ai fua le tai ma lona tautai. Malie lava. A, o lea la vaai atu lava o lea e afatia le atunuu ma tele upu la e fai mai, ae o lea ua oso atu i luga. Fai mai e sasi oe, sese oe, suesue oe, loka oe. Ia se i silasila la i saunoaga nei. Ia ae pei ua ou nofonofo lava ma ou matau, ia ma ou tilotilo lelei atu lava la, ae faigata la ona fili se isi e. E sao lava la le toeaina. Ioe, e faigata la ona fili se isi e sui le toeaina. Ia aua o lea ua vaai atu nei, oso sao mai lava le toeaina ina ua sau i luga. Talofa e ai ua maua lona malosi. Sau loa i luga sau sao lava saunoa mai i le mea o lea e fia faalogo i ai le Malo. Faafofoga ai le atunuu. Ia o le omai a le aualii lea omai fai le tautuuai ma lafo mai le leaga. E le o manaomia mea na i le taimi lenei. Ia ona ou faapea ai lea, o lona uiga, misi le isi alii, misi le isi alii, misi ma le isi alii lea. E leai lava ma se isi e agavaa. I lau lea matau, o le upu sao Tapuala leaga lea. Aemaise taimi faapenei. Aemaise taimi faapenei. I lau la matau i lau tilotilo, pei e le o, e le o maua e le aualii lea le, Le ata la na fai. Ia ua iloa foi o mea uma lava, o mafaufauga na o le tatou taitai. Le pasi le test. O lona uiga e tau mai e leai se isi o latou nei e toatolu lea na omai mulimuli, e agavaa. Ia o lea na ou vaai atu o lea foi na tu mai ai i luma ma le isi foi sui fou. O ai le isi sui fou lea sa e silasila atu i ai? O le sui pea o sui Aleipata. Aleipata? O ia se i fai la ia fale o Mavaega vaai lana tama lena. O e pei o le ala ia ma Fonotoe o le lamioa lea. Ae o le mea sili ia te au, maimoa le atunuu i ituaiga tagata faapea o lo o, o lo o folifoli e fia taitai. Ia. Ia lea ua ou vaai atu nei la, ia, e tasi lava le tagata lea ua ou matau atu e toa lona loto e tatau ona taitai. E na o le toe taufanua a le Malietoa. E leai lava se gaee. Vili mai foi e text mai, faamalosi mai, momoli mai ona moomooga alofa, o lea e tatalo mai. O le mea lena o lea e manaomia. Ae pei o lau matau i le toe tulai mai o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e momoli lava le faamalo. Talofa e i si toeaina ai ua maua lona malosi. Ia sau loa e momoli mai lana feau. Ia au vaai atu, ua toe taumulimuli mai la le. Ua pei ua toe tau mai faasao le suega. Ia. Au faigata ua uma ona togi pepa. Faigata ua toe oo foi i lalo o le pasi. Malo faafetai. E pei e faaataata lafoga le saunoaga, ae pei e taua i le matau mai a le atunuu, aemaise foi i latou o lo o faafofoga mai i le mea lea sa tupu, se tamai taimi puupuu lava lea, sa saili mai ai foi le la itu e, e solo toeaiina alii a taua alii ua leva alii, pe a fua i ai le gaoioiga lea. Tapuala, ou te lagona le lagona na tatou afatia ai foi. Ua afa-tetele uma nei i le 19, vaitau 1990, ofa, valelia. Taimi na la i totonu, ua ou matua ai i totonu o le loloto luluti o faalavelave faafuasei ia. Tatou omai i mea uma, ma isi afa laiti na omai, ia ma le tsunami. Tatou omai foi i le misela. O fea sa matou tutū ai ma Olo ma... E leai lava se leo faapea e faasagatau i le Malo. Faatoa matou pisa mulimuli lava ina ua uma le mea. Ua uma ona laolao mea uma. Ioe, faasaosao atu loa mea sa tatau ona faapea, sa tatau ona faapea, sa tatau ona faapea. A o le taimi o le faalavelave, na tutū faatasi e lagolago. Ia aua ne i toe faatuputeleina lena foi faalavelave matautia. Ioe, ae pei o le agaga lena ia te au o lea ua tasaufai nei i totonu o le faigatonu a le atunuu. Tapuala, e le faigofie le faaiuga fai. Leaga o le mai ma le magalo, o le ola ma le fano o le atunuu lea ua taatia. Aemaise lava la le taatiaga mai na le tatou omai ai lava i le 10, sau toe faaopoopo le 1, toe faaopoopo le 5, ia toe faaopoopo loa le mea lea e maua ai le 27. E le faigofie la. Ia la faafefea o lea tatou te tilotilo i le faamai ua ulufale mai ae omai i le tulaga tele. Sa maua tatou muamua, tasi, lua, toe faapena ona ui magalo. Ia o le sau la lea, ua 27. Ia ae pei lava na lagona i ta tala i le Aso Lulu Tapuala, e lagona i ou tino le taunuuga o le a tatou oo i ai, ioe, aemaise foi le tulaga o le matau ma le tilotilo i le galuega sa gapatia ai le aufaigaluega a le Malo. Tapuala, pei ona ta tala na fai i le Aso Lulu, e le laitiiti le galuega lea sa feagai, aemaise lava le front line, aemaise tagata nei sa la luma, lea sa e vaai na nofo vaavaaia uma le 200+, o le aufaigaluega sa lumafale i ai le fetaiaiga o le faamai ina ua omai. Ia ae viia le Atua, e leai ma se isi o latou na aafia. Aua e silasila na o nai tausimai lava ia e toalima, lea sa ai filofilo e faafesagai ma matata gasegase. Ia a o le agaga faafetai i le Atua, ia o lea ua tatou taunuu mai lenei itula o le afiafi, e pei ua tu, pei ua tu le faamai. Ia ma tatou matau pea, aua e taotooto anapo Tapuala i le vaveao, a le ifo foi fai le lotu. Ia a o le taimi lena ua to timuga. Ua amata foi ona feemo mea ma papa tatou faalogologo. Ua e manatu foi lea i le tatou talitonuga masani foi lea pei ua pei ua taalao. Ioe, ua taalao le ua taalao le matagi ua ua i ai le taimi foi lea a mavae le afa tele ona faapea lea ua ua sau le taimi e faailo ai ua uma. O lou lena lagona. Ia ma upu tautino lava ia na ou fai atu Tapuala i le faamalologa ma le ao laveai a le Atua i le tatou atunuu. O lou lena lagona mai anapo. Ia e oo mai le taeao nei ma lenei aso, e le i i ai lava ma se tatou mea toe tupu. A pei ua sologa lelei lava mea uma i taualumaga o le faamaopoopoga, ia ma fonotaga, ua e silafia na amata mai lava le fonotaga a le Palemene i le la Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lua, faasolo mai lava talaatu ananafi, ananafi, ananei, sa fono foi le Kapeneta. Ia o le mea lava lenei, matimati, ia faufautua, taupule, fono, fai faaiuga, faatulagaga o mea uma aua le faasolosologa lava e fesoasoani. Fesoasoani tele agai i latou o lo o faigaluega aemaise foi le Taitaifono o le NEOC. Ia, manatu foi ua faaleatoatoa si ona malosi ae tatalo e maua le faamafanafanaga aemaise foi tulaga o le faafoisia o le malosi. Ia e le faigofie leaga ua leva ona faigaluega le Afioga i le Taitaifono, ia ae le o tuua ia tama le galuega. La foi ua i ai nisi o i latou e tauavea le galuega, a o le faamoemoega lava ia saili malosi ina ia lava le malolo e faaauau ai le faamoemoe o le tatou faamai. Malo faafetai. O lea ua uma ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia i le tatalaina o le vavao ma tulaga e i ai lava nai vailiu lea o lo o tapu i le taimi nei. E manaia foi lenei laolao lau Afioga i le Taitaifono pe fai ona toe agai e talatala teisi le faalau lea. Pei la o faigamalaga, aua o lea e faalogologo atu, na o mo oloa foi ia e auina mai totonu o le atunuu, ae mo pasese lava ia ua le mafai. Ia, aua o le puipuiga lea ua tatou i ai Tapuala i le talitonuga lava i le faaiuga a le Kapeneta na fai, ona o le tulaga foi lea i le malupuipuia o le fuainumera lea e quarantine. 70+ le pasese lea na omai, lea na saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, e 200+ le pasese na toe aumai. Ae te i ane ua le pasia uma isi ona o latou foi test. Ia ae aumai ai la na o le toa-70+ lea na aumai lea e maua ai le toa-10 lea na maua. Ui o lea, e le i faatamala ai le tapenaga o le quarantine, i lea na ave uma latou nei taofia faanofo vaavaaia. Ia ona taofia uma atu loa lea o latou lea na feagai ma le galuega. Passenger handling i malae vaalele, latou uma, e oo foi la i le soifua maloloina. Tagata uma nei na aafia i le aumaia i tua o le 70+ lea, o latou la na lea e taofia. Ioe, lea e nofo nei i le nofo vaavaai e tuuesea ona o le faamoemoe, ia ma fai lava test. Ia, lea na maua mai nei tatou test ia e 10 lea na ave i fafo, le tatou 10 muamua. Lea la ua sau le tali o le 7 e leai. 6, 6. Sau le tali e leai. Tasi le Delta ae 5 le Omicron. Ia, o foliga vaaia na o le faamaoniga o le mea lea na tupu i le toa-10 lea na omai i le vaa. O le isi la 4, o lea e faatali. Po o fea e taunuu i ai le isi test na e 4. Ma o lo o faaauau pea tulaga o le faia pea lava o tatou test ia i latou ia na i fafo atu. E le o le aumalaga, aua e pei o le puipuiga lena lea na saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, e popole le Malo ina ne i mama atu i fafo le faamai. Ia a lea la e matau atu, o lea lava e negative uma ia test na fai o latou nei, ioe, o latou nei o le frontliners, po o latou nei sa lumafale i le faamai. Ma o le tulaga sili lena na faafetai ai. E le o faapea o i ai se masaloga o lea i fafo atu. Ae le o uma lava ia galuega. O lo o faasolo pea le tulaga o le puipuiga o lo o fai foi ma faanofoesea lava latou. A o le apoapoaiga lea ua ave i le tatou atunuu, ina ia alofagia ia tatou tapu ia e taofiofi ai le faamoemoe. O lea ua talatala. Tala le feoai i le va o Savaii ma Upolu. Tatala le faatulagaga o maliu ia na faasolo. Tatala le tulaga o le feoai o tagata i luga o le auala. Tatala le faigaluega, tatala pisinisi. E i ai foi nai isi pisinisi o la e taofiofi, tai pei o papia, ma le mea foi lele o le ova o le taimi i totonu o, e nofonofo ai le tagata i totonu o le papia e 3, 4 itula. Ia, faamalosia le tatou mea tuufofoga i taimi uma e feoai i le taulaga. Ona o le mea foi lele o le puipuiga lava o le feaveaiga. Faapena foi tamaiti i nofoaga faitele, o nofoaga foi ia i totonu o faalapotopotoga e ova atu ma le tai 30 tagata. Ia ma tapu lava nei o le va faafeagai ai le ta 2 mita, totonu o pasi, totonu o taxi, ia tulaga foi lea i totonu foi o tatou lotu, ia e nofo vava ona ia tausisia pea mea na. Ae o le agaga ia i maketi, lea foi ua tatala tatou faleoloa mai le itula e 6 o le taeao e tau i le 8 i le po. Supamaketi, faapena foi ia pamu penisini, faapena foi ma faleoloa laiti. Ia faapena foi lava maketi, e aafia ai foi le maketi o i'a, ia maketi o faatauga meamata ma mea uma faapena. Ae pei o lagona lava ia Tapuala i le atunuu, o lo tatou puipuiga ma le soifua maloloina, o lea lava i o tatou aao. E leai se isi e sau e puipui tatou. Aua e silasila nei la i le mea lea na tupu, ua fiu le Matagaluega o Soifua Maloloina e taualaga tui. Ia lea faatoa, lea ua e vaai nei ua omai. Ia o le tatou atunuu foi o le atunuu faigata Tapuala. Na e te silafia. A lea la ua avea le vaai mai ua serious ifo le mea. Ia manatu lea o le tulaga tonu lea. Ae avatu lava le faamalosiau Samoa i lau faafofoga mai e leai se isi afai tatou te puipui ma leoleo, ia e faapena foi ona tatou liolio i lo tatou lava saogalemu, ia aemaise le lamatia o le soifua o si o tatou atunuu. O tulaga tau vaalele, Tapuala, ia na ua e silafia. E i ai le isi tulaga tele lava lea na taua e le fono a le Kapeneta analeila, o le taofia lea o le malaga lea na faapea e alu i Niu Sila, Aso Toonai, taeao, ona ua logo mai e le Malo o Niu Sila ua latou finagalo malilie se i tau kolopa laitiiti lava le faamoemoe. Puipui foi Niu Sila ia i o atu tatou tagata ae o atu lavevea ai nisi o latou i o i nisi tulaga. Ia lea la ua kolopa ai le tulaga o le faamoemoe lea mo Niu Sila. Ia ae ou te taofi lava Tapuala, o i ai lava le isi mea sa talanoa, ua amata ona leai ni tatou tagata i Samoa. Ia, lea ua e silafia ta faalauiloa ia e alu i le tatou Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ua tatou oo nei i le tulaga ua leai ni tagata e faifeau. Ae silasila nei i le fuainumera lea ua i fafo uma, o le malosi lea o le nuu. O le malosi lea o le atunuu, lea ua malaga. Ma o se itu ou te iloa e le mama i le silasila a le Kapeneta. E fai foi la o le tatou manao i le tulaga lea o le maua mai o le tamaoaiga, a o tua atu, o le a faaitiitia ai le tamaoaiga a tatou lava ia i tatou polokalame lea e ugai atu. Mea foi lea o maumaga, o faigafaiva, o lafumoa, o atinae tau faatoaga e tausi ai tatou. Ua amata ona tatou oo i le tulaga lena e le toe maua ni tagata faigaluega mo tatou lava atinae. O lea la ua manatu ai le Kapeneta foi analeila na saunoa i ai le Taitai o le Malo, ia e tau taofiofi se i toeitiiti. Ia, ma le isi tulaga lamatia lea ua aliae mai Tapuala, ona lea la na pasi ai foi le pepa a le Kapeneta e toe momoli mai se tino maliu o se alo foi faasino le afioaga o Sili Savaii. Na alu le aumalaga a Tasmania. Maliu la le amataga o le vaiaso lenei. A o nei la ua sau e fai le ta polokalame, ae toe tau mai foi le isi. Lavea foi le faamai. Ioe, ou te le o maua la le mafuaaga o le maliu lea o le alo lea mai Sili e faapea o le mai oso. Tatou te le iloa. A lea na ou sau nei ae message mai le isi tagata ia te au, o lea foi ua i ai le isi lea ua maliu. Mai Tasmania lava. Ia, o le a tuu ia se i aumaia ni upu aua pei o mea na la e sau le lipoti mai o o lo o i ai le isi tagata lea ua aafia. Ae pei na faaoioi lava le Afioga i le Minisita e fitoitonu i le Matagaluega, le Tofa ia Leatinuu, ia ona o puipuiga foi ma leoleoga ina ia malupuipuia e le gata ina ave nai a tatou tagata mo le atinaeina, ia ae tatou mautinoa ia faaeteete tele aemaise Ausetalia. Ausetalia la ua matua mumu saesae le faamai. O lona uiga e tatau ona tatou puipui ola o nai a tatou tagata o lo o ave faafaigaluega. A o le isi vaega avatu le saunoaga i lau Afioga i le Taitaifono, ia ua i ai isi vaega o Ausetalia e pei o lea ua foliga mai ua i ai le mau foi le tatala ia, o faatasi ia ma le faamai po o fea e fai i ai. O lau matau le mea la ua taumafai i ai ia isi atunuu, tulou lava, a o lau lea matau ia te au ia, ua leai ni a latou tagata faigaluega, ae pei ua avatu la tatou tagata ia e nonofo i inei, e avatu e fai e le gata ina atinae ai a latou faatoaga ma mea, ae faatupu tele ai le latou population. E i ai le anava na e oso i ina i Brisbane e tatau ona oo atu i le 5 tausaga le lumanai ua au i le 10 miliona le latou population. O lea la ua ou matau i isi mea la ua ofa, ua amata ona ofa pepa nofo mau i tatou tagata ia o atu. O se tulaga e tatau ona tatou vaai totoa i ai. Aua e le gata i le tulaga lena, ae pei o mea ia sa faigata tele i ia aso. A tau le alu i Niu Sila ma lou pepa nofo mau e te tu i le laina o le quota. E oo foi i Ausetalia, sala tuu mai Niu Sila leaga o lea e i le tatou feagaiga le treaty. A o Ausetalia, oh, feoloolo lou alu i le lagi. Feoloolo lou alu i le lagi pepa. I le taumafai e ke alu ke nofo mau i Sydney, a e le oso atu i Niu Sila, e avea muamua oe ma tagatanuu o Niu Sila, e le vave lau taunuu i le Le nuu o le au kangaroo. Malo faafetai. Ia ona o le faamaninoga lava ma le taumafai lava ina ia faamanino, atonu e e i ai le tala foi lea aua le amanaia fua le pola motu mai tua. Ia ae ono avea lava le tala pepelo ma mea mo'i. Foi lele e mo'i lagona o isi tagata. Ia aua a le i fafatala, lea sa saunoa i le vaiaso le Aso Lulu, o i latou ua tuuaia le tofa i le le Afioga i le Minisita le tofa i le Atinuu. Tuuaia le Palemia. Ia a o lea foi ua tuuaia mai ma lau Afioga. O le a ua tuuaia mai ai au? E faapea o lea ua ui mai ma lou faletua i i, a o la e i Niu Sila le faletua. Ia, Tapuala, e pei o le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia analeila, ia o agaga na o le mea lea e taavili. A o le aiga sa tautuuai. Ia e le afaina, o mea masani lava e oo loa foi o lau o le fiso, lau o le tolo, e ua e tau le pau vaeane le faafofoga a le atunuu. E leai lava se isi o tatou e le aiga. Aua a talatala gene gafa o tagata uma e na omai, tatou te aiga uma i tagata na. Ia, o si ou faletua, o si au pele, o la e malolo lelei mai ai i Niu Sila. Na ou fai atu, nofo lelei i ina e vaai le ta fanau. E mavae ta grandchildren ia ua fanau tai 3 tausaga e le i iloa taua. Ou fai atu, nofo lelei i ina e vaai tamaiti. Ioe, o au lea e okay au nei se i tau faamanino atu mea Fonotoe ma Lealailepule. Se i uma ona faamanino atu mea a le au nei, se i uma le fono. Se i maea lelei na se i toa lelei le tala o le tala o le tupe, le tala o le tupe autu. Se mea po Iuni, Iulai, ia, mautu le tatou miliona, faasolo uma a tatou mea ia e tau faauma, ia, ma faauma a tatou faamasinoga. Se i matou pigi atu lava ma le aualii. E ua ou mafaufau foi lea Tapuala o le a amata ona vavae ese ia le toeaina. Leaga o la ua aloalo lelei mai le toeaina. La ua la ua iloa e le toeaina le alafua e teu ai le vaa. A o le aualii ia, sole a leaga le toeaina sole e tau teu mai le mea. A o lea ua vaai atu lava, sole, e lagalaga maa mai lava le aualii ia. Ma o lea la ua manino lava le aualii ia lea e fautuaina le toeaina. E le tioa faapea. Le tioa faapea le toeaina i isi taimi. O le aualii ia. Ia, lelei, o le a faapena le a fua foi pei o le tatala foi lele e tapuala e faiso e, e fua lava le tata i le tea. Ia. O lea e fai atu lava, fai atu lava, o lea lava ua ou manatu ua saunoaga foi a le Taitai pei ua tuumalu mea uma. Ia. E foi e saunoa foi i tulaga o faamasinoga ia totoe, e le toe natia e le atunuu. Ua lava ia mea. Ia, Na ta talanoa soo, you know, Pau lava lea o itu sa popoe ai ona o upu foi ma tala na felauai i ia futia ua sola. E le afaina la matou upu ia le va faafeagai ai i le pati i le pati. Mea masani. A o le tele lea o tala a le aualii ia i le faamasinoga, o le mea lena lea e faaeteete na tatele. Leaga o lea la a lavea fua fofoga e le i fai misa le faamasinoga, o le faamasinoga lea na sau e tau faasaosao mea. A lea la ua ou iloa lelei atu lava, ia o le toalua la lea toatolu. A, ia lea ua vaai atu mulimuli atu ai ma nai sui o lea faatoa ulufale mai talofa e. Talofa e o lea o le a taitai pogisa atu ai lava ma latou i taaviliga a le faafoega o le au tuai ia. Ae soia ia, atonu e i ai se taimi e to ai malama ia manino le mata o le vai. Malo faafetai. A taua e lau Afioga i le Taitaifono le fuafuaga foi lea a le Faigamalo i le miliona mo tatou nuu ma itumalo. Ia lea foi ua i ai le atugaluga i le Malo ona e leai lava se isi e le o silafia ma tatou iloa le tele o tupulaga ma le malosi ua mei i fafo. A lea sa aumai i le finagalo foi o le Tofa Leala i le latou foi faatalanoaga, pe a ae taoto ia le atinae ae aumai e alu i le Koviti, le 200 lea e muamua mai. Ia ae ou te iloa, e le o moemoenoa foi le tofa i le Palemia ma le tou Kapeneta, i se fuafuaga e mo si o tatou atunuu i lenei vaitau. O ai lena ua manao e ave le polokalame o le miliona e fai ai le Koviti? Ia o lau uo lava foi le toeaina o Leala. Ia, talofa i le uso. O le mau faavae lava ia a Leala, e aua ne i faia se mea, aua ne i atinaea le atunuu. E le moni le polokalame o le miliona tala. Ia, e le natia o la lava e i ai fuafuaga faataatia a le faigamalo. Ioe. O le vaiaso lenei na pasia ai le $6 miliona e fesoasoani mo le galuega a le NEOC aemaise foi le faatulagaga o isi auvivi fou. Ou te manatu se taimi ona saunoa lea o le Palemia. Saunoa foi le Minisita tonu aua o lea ua tuu i ai le matafaioi, pei ona e silafia o le Matagaluega o Soifua Maloloina, Siosiomaga, tatou DMO, ma le tatou National Disaster Unit, lea sa i ai. Ia, se taimi ona saunoa malamalama lea o le Afioga i le Tamaitai Palemia e faamanino ia suiga fou lea ua taupule ai le Kapeneta. E le tatau ona toe tauavea toatasia e le NEOC mamafa le avega. O le faafitauli, o le faafitauli a le atunuu atoa e tatau ona auai uma mai le Kapeneta e tau i lalo i le aufaigaluega uma a le Malo. Ia lea la ua faaagaaga ai le tupe lena na pasi e le Kapeneta i le vaiaso lenei. E le gata foi i lea, o le masalo o le vaiaso fou faataape le $10 miliona. Fuafuaga uma ia ua fitoitonu foi le manaomia o le fesoasoani i le tatou atunuu e faaagaaga tonu lava mo tagata lautele i le pisinisi, mea tau pisinisi. Na e silafia ua maea ona faataape le $5 miliona mo aufaigaluega turisi, ia a o lea ua faavasega le tulaga o le faataapega o le tulaga lea i le pisinisi laiti mo le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. A o lea ua amata foi ona minoi mai atunuu mai fafo e aumai fesoasoani. Se taimi foi la, ona saunoa lea o le Minisita o Tupe o ia tonu e fitoitonu mai ia mea. Ia e le atugalu fua le tofa ia Lealailepule. Aua o ia ia, e le saofai i sana komiti. O ia ia na tetee i le miliona tala poloketi. E le, e le aafia la ia o la e sauni mai le komiti i taitai, aua e silafia foi le tusi talalauloa foi lea o o le tatou atunuu. O le tama o o Autagavaia. Le afioga i le Aloalii foi ia Galumalemana. Pei lava o ina na ua filitagaga i le itumalo ma le nuu o ia lena e Taitaifono o le Komiti lea. Ia, o lea la ua ou faalogologo atu o lea ua, aua foi ou te nofo ai foi i Vaitele. E i ai foi la lou leo i le matou Komiti lea ma filifili ai le afioga Tofa ia Autagavaia po o le afioga i le Aloalii ia Galumalemana. Ia o le chairman lena. Ou te le o maua tele leaga e tasi le fono na ou i ai. Ia e pei o le agaga lena, taatia maia. Lafo maia i le faigamalo o lo o ua tapena. E le, e le aafia ai fua le le tapenaga ia o le tatou 200,000. Ioe, o le tapenaga ia o le 200,000, o le tapenaga o lea na faataunuu mo le tatou poloketi miliona tala. Ia ma ai o e po malae i le sui e i ai le upu foi lea toeaina o mea ua uma ona igoa. Ioe. Ia, o le eseesega lena o tofa. Ae silafia Tapuala, pei ona ou fai atu muamua, ou te le faamaualuga ma lau tala. Tapuala, sa ou saofai muamua i le Kapeneta. Na o le tasi ma le afa tausaga na ou saofai ai. O lea faatoa 6 masina ou saofai i le Kapeneta fou. E tele le eseesega. E tele le eseesega. Kapeneta muamua e leai lava se leo. Tulou lava lou gutu ma le afi. E leai foi se faasoa. Leai se felafolafoaiga. E iloa le taimi nei pe a fono le Kapeneta, e 3, 4 itula o soalaupule minute o mea na talanoa i le fono lea na uma le vaiaso lea, po o le Aso Lulu. E pei lava o la ua toe lauliliu uma le tofa a le Kapeneta i mea ia. Afai foi o le faasoa Tapuala, e le faapea ou te nofo i Talanoa i le isi Minisita ona ou lagolago lea i le mea la e finagalo i ai. A faapea foi la e nofo le isi ou talane e le lagolago, e fai lava le mea e taoto ai le sao. Fai lava le tofa a le Minisita. Fai lava le tofa. O lau lava lea upu i le taimi foi lenei, o i lea faatoa iloa ai le le pupula o le tofa a le Kapeneta i lau matau i nai aso nei o le vevesi nei o le vaiaso nei, na ou iloa ai i le loloto o le fetuunaiga o le tofa i taimi o faafitauli. Ia, e le faapea foi ua ou fai atu lea tala Tapuala o le faaviivii i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Malie lava. A sii nei upu ma tala, e sii lava. Ae ui, e iu lava, e ui magalo mea uma ina ua taunuu le tonu lelei la fai. Aua lea o le mea o le lau matau ma lau tilotilo, pei ona ou fai atu i le ta polokalame lea na fai muamua, Tapuala tulou lava Samoa ne i mea ane ua ou faapea ua faasausili se upu ma se tala. O le a silasila i ai i le eseesega. Aua o i lava e fesili, e fesili, aumai lo outou finagalo, la la outou vaai i le mea lea. E oo foi i le faatalatalanoaga lea e faatalatalanoa ai ma ma Ofisa Sili o Matagaluega la e feagai ma galuega. Aumai le upu sao. A oo foi i le taimi e fai ai upu, fai i luma, aumai le faamatalaga, e le malaese i ina, malaese i inei. La foi lea e feleleai upu ma tala, a mea o ni mea faufau ni mea nei e faaleaga ai le Malo fou. O i la, o le taimi lea e tatau ona fai ai upu. E le tatau ona toe alo se upu a se isi. Aumai, aumai le faamatalaga tou te iloa o le vaa lea e fau o le vaa o Fautele. Ma le manuia o le atunuu. Ia, a tupu ni pefea, e le aafia na o le, le Malo fou, e aafia Samoa atoa. O lona uiga, e tatau ona aumai le, le mea sao e fai ai le faaiuga a le Kapeneta. Ia, e viia le Atua, Tapuala, i lau matau, faafetai ua ou saofai i se tulaga e fili tupetoa ai le. Ua e silafia o le masalo pe na o maua ma le Afioga i le Tamaitai Palemia sa ma i ai muamua i se Kapeneta. Aemaise lava la le Afioga i le Taitai, loa lona soifua, leva lona taimi. O au ia na o le tasi ma le afa tausaga, 2 tausaga. A o sui uma o le Kapeneta, ia, o tagata uma o lea faatoa ulufale. Ae a e faalogologo ma lau matau, ia te au ia, ia te au ma lau faalogologo e te lagona lava le matalatala mai o le aumaiga o le tofa ma le faautautaga e toa ai ma manino ai ma fai se faaiuga lelei i so o se mataupu. Malo faafetai. O lea la ua manino le mataupu lenei aua e pei o le, o le tulaga lena. Pei foi lele e malie le faalogologo lea lafoga na fai. Ia, a lea ua aumai sao le tofa i lau Afioga, e o la ua i ai fuafuaga a le Malo ma, ma le tulaga e i ai le tulaga lea. Ia, o lena e taua tatou faamasinoga. Ia, aua o lea ou te iloa o lea foi sa taofia mo lenei taimi. Po o le a se tala lata mai o i ai le contempt of court, ia ma le 10% aua o lea foi na ou faalogo, ia o la foi e vevesi ai lava e le i faatautoina sui foi ia e le i maua 10%. Ia, o le tulaga lava i le 10% Tapuala, o lo o i aao o le faaiuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. E le laaloa foi sau tala, o ia e pule. O lana Afioga e maua ai le tofa i iuga o le Faamasinoga seiloga e maea uma mataupu ia e fesiligia ai le filifiliina o tina ia e toalua. E le i uma la, leaga o la e i ai le isi tagi e faasaga i le auala, i le auala o le calculation ma le faamaumauga sa fai ai. Ia, talitonu lava e sau taeao malama, ma e talitonu foi e le o toe umi. O isi faamasinoga uma lea e taupule, ia, e le natia ua oo mai foi le tulaga o le fia feiloai mai o le la itu, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Afioga i le Susuga ia Tuilaepa. Ia, ua manatu e fia feiloai ma le Tamaitai Palemia ina ia fai se tulaga o le soalaupule ma toe tilotilo uma i faamasinoga ia e totoe, ia po o le a ni faaau. Ia o lea foi e toe loloma isi faamasinoga i le va faafeagai o palota laiti, Falealili, ia aemaise foi Sagaga 2. Ia o le tulaga la lena o lea e toa i le taimi lenei o lea e fai le faatalatalanoaga. E silafia foi o lea e i ai ia tagi foi ia na toe ave ai nei matou. O au, o le Afioga ia Fiame ma Leatinuu. Ia, o matou na lea e i lalo foi o le isi tagi faaopoopo. Ia. Ia e le gata foi i lena, o la foi e momoli le Afioga i le Tamaitai Palemia i upu foi ia na lafo, ma tala foi ia sa fai e uiga i le Faamasinoga. Ia, a o lea foi matou te folifoli atu, leaga o lea na tau foi na matou o faatalanoa le Loia Sili i tua i Lefaga. Ia, e le Faamasino Sili. Ia, e le moni foi ia tala. Ia, ae pei o le laau fulifuli mamafa lena i le Afioga i le Tamaitai Loia Sili, ona o lo o i ai lana galuega o le tau faamaninoina o ia tulaga. Ae ou te iloa e se taimi, ia, ona folasia lea e le Afioga i le Tamaitai Palemia e manino ai le matalavai i tulaga tau faamasinoga, ae o lo o faasolosolo pea le taualumaga o le fono a le Palemene. O le mea taua lena mo le vaiaso fou. Ia, aua o lea ua vaavaai atu i le faasilasilaga lea ua taalo la outou fono e toe usuia i le Aso Gafua. O le faaauauina o felafolafoaiga i le Tala Faaopoopo po o le ese se isi laasaga la o i ai taualumaga? O lo o ua tatau ona pasia le Tala o le Tupe. Ua manatu o lea ua maea ona lauga sui usufono mamalu i lauga faalauaitele. Ae o le tali a le Komiti lea ua faasolo. Ia, ona oo ai lea i le tulaga o le pasiaina o le Tala o le Tupe, ina faasolo mai loa lea i mataupu tuua lea e i ai, e pei ona i ai le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia e ala i lana lafo lea i le mataupu tau lafoga faifeau. Ia, aemaise foi le tulaga i le i le mataupu lea lea foi na folasia i malae. Ia, le mataupu foi lea na taotaoama atu lava e le tatau ona tautala i ai se isi. Ia, o le a taatia ia i le Afioga i le Fofoga Fetalai i lana faaiuga foi i lena foi mea ua tupu ifo. A o lea ua taupule faapea faatoa tatala le avei i le aso e faalauiloa aloaia ai le mataupu lea ma le mea ua tulai mai. Ia pe foliga mai foi lea ua amata le faamasinoga ma le suesuega i fafo, a o la e tuu le mataupu i totonu o le Maota e fili ai le Komiti latou te lauliliuina le lipoti na tuuina mai e le Ofisa o le Fono Faitulafono. Malo faafetai. Lau Afioga i le manu lava o lea ua ou vaavaai atu i tusitusiga a nisi ma le tatou atunuu i le latou mafuta ma le ta polokalame, e faapea e i ai latou na sasala i taimi o le tatou vavao. Ia aemaise foi la o le aumalaga lea pe a faapea e taunuu atu se report e sao e ese le agaga na e faataunuu lava ia fuafuaga ia a le Malo po o i ai se tulaga foi lele mo le agai i luma. Ia aua ou te iloa na tupu foi muamua i isi vavao na sasala lava a. O le Tulafono lava Tapuala, o le Tulafono o le tatou vavao, SOE. O le, e le natia o le tele ia o nai tagata na talosaga mai, aemaise lava mea ia e maliu. Ia, na ou faaoloolomaau lava, o le Tulafono o le vavao, o le Tulafono o le vavao. Ia na ou maua foi pei na taofia foi nisi o alia. Na agai i Savaii e ave le sii Savaii ae maua foi e leoleo ma tuu foi lea tapuni alavaa. Ia ai la ua le mafai foi ona taofiofia sia aiga, ia ua feosofi i le alia ma o e ave le sii Savaii. E le la na poloka ai foi. Nisi foi o tagata ia ua latou faia le tulaga lea o le pepa foi e feoai i luga o le alatele. E le faapea sa maua ai foi laau faasaina ma tulaga faapena. O tu lava ma aga ia e tulai mai o mea e tutupu, Tapuala, i le tatou atunuu. Ua e silafia foi, ia, na e te silafia, e fai atu lava le vavao, ia e faapena, e fai atu lava, ia ae fai lava. Ia na ona vaai atu lava ua moi ane lava le ata, tumu loa ma le aufaitui. Na ona vaai atu lava lea ua moi lava le mea lea ua sau. Ua e vaai, po o fea la le mea na i ai nei tagata i le taimi na. A, ia ae ui o lea, faafetai o lea ua, ua, ua maua le, le tulaga o le toe faaulufale o tui i totonu o falemai uma o le atunuu. Ma agai loa i ai le tatou atunuu. Manatua lea ua tatou savali nei, o latou nei ua uma ona fai tui e lua, pei o taua. O le isi la tui lea ua faaataata mai nei, o le booster. A, o le tui lena lea ou te faalogo lea e... Tui la lea faapea o le tama la lena e pei o le mea foi lea o le lemonade, o le bubble foi lele fusi atoa ai taua ta te le, pei o le faamalu foi, pei o le faamalu foi lele ta te le toe lavevea ai. Ae pei o le agaga lena, o le tatalo foi lena a si o tatou atunuu, ina ia aua ne i faatamala. Se upu masani lava, se oto le pulou ua timu. O le malaga foi e faiaga, ia a le timuia e fasia. Ae pei o le lagona lena Samoa e, ia tautuana, o le tatalogo lava ma se fau i tulaga lava ia o le tatou puipuiga, leaga e Tapuala, ua e silafia, o lea tatou te i le afuafu e tasi. Samoa ma lona afuafu lea e puipui, o lea tatou te i totonu i i. Afai la e gasegase se toa-100, ua aafia tatou uma. O le puipuiga lena lea e taumafai nei e liolio atu. Ia, e mea masani lava i le tatou atunuu. Ia, o tatou e fai atu mai, se le i taitai. Fai atu, se aua le popole lelei e omai. Ia na ona vaai atu o faki mai le galu alu le atoa. Malo faafetai ona o le tatou taimi faatulagaina lau Afioga i le Taitaifono, ia ua malie fenola foi ma taliga fialogo o le faafofoga mai a le atunuu. Ia pei a e afio mai lava ma aumai lou finagalo ma soisoi foi ia ta polokalame. Ia o se vailaau lea. Aua o lea na tautino ai lava ia lou uso a sui usufono o le Palemene, o oe le vaa faaola o le i tulaga foi. Ae pei o lea ua agai atu ia fuafuaga a le Malo, ia aemaise foi o Vavao. Ia e manaia lenei laolao e toe faamautu ai pea ia Samoa puipuiga, ia aemaise le tatou nonofo ai pea, aua e pei e lua vaiaso lea o lo o tatala ai le avei lea a le Kapeneta, ia ma le faamoemoe e toe maua se isi tala lata mai i le faamai. O le tuualalo lava Tapuala e ave pea le faamanatu. E leai foi se agatonu e tu ai ma sasau ia maoai le atunuu. Ia o le lagona lava ma le lagona ia ma le faamanatu, ia e apefoe pea le tatou talitonuga e tatou te galulue faatasi. O le tiute fai lava ma le anava a le tatou Malo o le puipuiga, saogalemu ma le leoleoga o tatou uma. O le matafaioi lena a le tatou faigamalo i le leoleoina o le tatou siosiomaga aemaise le tatou feagai ai. Ia, o le tatalo foi ia aua ne i tatou seetia foi i le malu o le tai taeao, ina ne i meaane foi ua tatou manatu faapea faatauvaa. E taimi uma, we have to be very alert. E i ai lava le tulaga o le tatou faaeteete. O le tulaga sili na ou fiafia ai Tapuala, ua fai uma test nei. Ae vaai nei i le aotetelega o le pasene o le atunuu e usitaia le faamoemoe, ou te iloa e 95%. Laiti foi lava nai a tatou tagata o lo o i ai le tulaga o le faatamala ia ma le le faalogo, tulou lava. A o le aotetelega, ou te taofi, o lo o i ai le latou lagona e lagolago mo le tatou faamoemoe, leaga o le tatou anava faifaatasi lea. O le tatou puipuiga faifaatasi lea, o le tatou tutu faatasi e leoleo le saogalemu o si o tatou atunuu. Ma e avatu ai pea le tuualalo e faaaogaina lenei polokalame e si o tatou atunuu, ia tatou logosaia pea tapu aemaise foi le puipuiga o lea ua fai atu nei. O le tatou saogalemu ma le tatou ola soifua maloloina lelei o lea i o tatou aao. E leai lava se mea e mafai e le tatou faigamalo, aemaise foi le Palemene ma le Malo, pe afai tatou te le galulue faatasi. O le a foi se taumafai atu a le tatou aufaigaluega ma latou uma o lo o tautuaina si o tatou atunuu, Tapuala, e le toatele tatou. Lea ua e silasila nei, 200+ le aufaigaluega, 300 sa gafa ma le talaluma o le vaaiga o le faamai, lea ua taofia. A tuu a le feasao, o lea ua i ai le tulaga o le puipuiga mo latou. A mamai loa la, tulou lava, tulou lava lau upu, afai loa la ae gasegase le fuainumera lea, o latou nei o lea e faatuatua i ai tatou. Latou te faia uma galuega o le puipuiga, malae vaalele, togafitiga, puipuiga, leoleoga, faletalimalo ma mea. Afai loa la ae gasegase le front line, tele loa le aafiaga. Ia, ae viia le Atua, o lo o i ai pea le puipuiga mo le tatou aufaigaluega. Ia, e avea ai lenei itula e momoli ai le agaga faafetai tele ia te au nei, ia, le sui o le Faigamalo, ia aemaise foi le sui o le Kapeneta, e momoli ai le agaga faafetai tele, le faamalo i le paia ma le mamalu, le aufaigaluega uma a le tatou Malo o le o lo o gafa i le tautuaina o le tatou faamai. E le gata i lea o alii ma tamaitai fomai o e uma o lo o galulue faatasi i le ao ma le po o lo o feagai ma le togafitiina i matata eseese, po o fea lava le mea o lo o e galue ai i totonu o le soifua maloloina, pe avetaavale, po o le a lava, fai meataumafa, tausami, ma mea uma o lo o gafa ma le tatou Matagaluega, ia e momoli le agaga faafetai. Momoli foi le agaga faafetai i le Matagaluega o Leoleo, Tinei Mu, tusa ai foi ma le latou foi galuega i luga o aualatetele, ia, talitonu le faamoemoe o lo o malu le atunuu ona o la outou leoleoga e taofiofia ai tagata feoai. Ia, e le gata foi i lea, po o fea lava po o ai lava nisi o le tatou atunuu o e sa galulue faiva alofilima, tofu lava tatou Tapuala ia ma le anava o lo o toso, aufaigaluega uma o e o lo o galulue i le ao ma le po i so o se Matagaluega eseese. E le gata foi i lea o le au tusitala, Puala, e momoli lava le agaga faafetai. Ia, o nisi foi taimi e sau tatou tala ua tau televave. Ia, ae silafia foi e faapena lava, o lape lava o lauga. E i ai foi taimi e faapena ai na vave le tatou faasalalau, ia ae tau telegese le isi pito, ia na tulai mai foi, a o mea lava e tutupu. E matimati ai ma faatonutonu folau ai le tatou malaga. E pei ona ou fai atu Tapuala, o le avanoa lea ua aumai, i lau matau, e toe tapena ai tatou. Tapena le atunuu i mea uma lava o le sa ma le vavao, ina ia usitaia ma masani i taimi e ili ai le faili, o tatou foi ua tapuni. Ia e faapena foi la le Malo i lau vaai, se taimi saunoa le Palemia i le toe faatulagana atoa o le mataupu e uiga i faalavelave faafuasei ma mea tutupu la ua toe faatulaga lelei. Se taimi, ia, na saunoa lea o le Afioga i le Tamaitai Palemia e faamaioio, a o tapenaga na i lau matau, ina ia o le a le isi mea tele Tapuala e toe tupu mai, ia ua tatou tapena. E pei ona ou fai atu, vaai, e 2 tausaga lea na tapena ai le mea. O lona uiga, ua tatou lava, lava onosaia, amata mai tasi le vaiaso quarantine, sau 2 vaiaso quarantine, sau 3 le tomumu i le 3 vaiaso quarantine. Ia, lea lava sa tatou, sa tatou palepale mai lava. A o nei mea uma, e le i foi fua. Lea ua fua mai, ua tatou iloa ai le tele ma le anoanoai o mea lelei e tatau ai la ona oo le tulaga lea. Ia, lea ua 2 vaiaso. 2 vaiaso, lea o le a tatou mataitu, pe alu i luga le numera, pe o le a pau i lalo le numera. Ia, toe fesuiai foi lea o tatou tia. A o le mea sili Tapuala, ua tapena le fuafuaga alualu mamao i lau lea matau. E le o malolo foi le Kapeneta, ia aemaise le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lea lava e faasolo fuafuaga faataatia, faapea foi la le fuafuaga a le Palemene i le vave na pasi le Tala o le Tupe, ae faatino galuega a le Malo. E avatu ai pea le faamanatu aemaise foi le fautuaga a si o tatou atunuu, Samoa, tatou maua pea le agaga o le onosai ma le faapalepale. E talitonu lava o le tatou nofo femalamalamaai ma le tatou galulue faatasi, tatou te maua ai se atunuu filemu ma se atunuu saogalemu. Se upu a laavale foi o lenei afiafi ma taualumaga foi o le ma polokalame, ia, foi Sina i futu, faafoi mai se tala ma se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga. Ia ae talitonu o le taumafai atu pea e faamalamalama tulaga o le polokalame ina ia manino ma malamalama le faafofoga mai a Samoa. Manuteleina lenei afiafi, faasausauga aemaise foi galuega o le a feagai ai i le aso a taeao. Faamoemoega uma ia uli masao le tatou folauga i le faaiuga o lenei vaiaso. Manuia lau sila maimoa mai lenei po, tofa soifua. Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Sui Taitai, ia, le Afioga i le Minisita, le Susuga i le Laulelei ua tea Polataivao, ia, o lea ua faafofoga maua lo tatou atunuu. Momoli foi le agaga faafetai tele i lau Afioga, e ui lava ina tuatuanoa, ia, ona o fonotaga a le Kapeneta, ia, a o lea lava e faaavanoa mai lou taimi, tali ai ia Samoa ma lana fesili. Ia, a o le agaga faafetai e pei ona malie le saunoaga, leai se soifua ua maumau i lenei faamai. Malo atu ai Samoa, malo le tatalo. Ia, ua taualuga le tatou polokalama. Tatou feiloai ia i le vaiaso fou, i le aso Lulu pe a momoli ai lo outou soifua ma se soifua foi o le Afioga i le Taitaifono ma so matou ola. Ia tatou toe feiloai foi po o a foi nisi mulumulugaveve o lena vaiaso. Pei lava ona saunoa le Taitaifono, e fua lava le ta i le tea. Ia afai e faatolotolo, ia o le a o le a faatolotolo foi, ae a sumu, ia o le tulaga lena. Manuteleina lau faasoasoaga Samoa mai le Ofisa Tutotonu o le tatou Televise i Tamaligi, soifua ia, manuia lenei po. Tofa soifua, manuia le afiafi.